Wala ti ma sere baane, sere be a ken ga bugu ti i naaburen ŋa. A di naabure, a di naabure ɲi cuwa wutu. Nan bugu Alla killen di. Naabure ke da yimme hoho ma sage. A su toxo Alla killen di. A ti ma ke kaman baane, ke kaman baane pe kolo ti a ra gene. Seren barajen ŋa, sere be ga da golli siren dabari, tanpana ke di. Wala, bo ti golli siru ku, golli sire moxo mancu wa ni a su. Golli sire moxo mancu. Xari, sariya nda golli siru yogonu duran xerexere. Ken ga ni hinkonnen ŋa. An na hinkonnen gabondi a noxon di. Bo hinkonne ke, hinkonne ŋa ke waxati noxon di moxonu hillani. O haxa da yugo ŋari. An nan ji an ga Alla hinkonno gelli, salli xaso ke bita hana ŋa na kiɲe. Nan diga wara ma a kabun kota. Ke hinkonne kundu, a duran xerexerenten nta ti duran ŋa xa ti duran ŋa. Safe wuron do kiye, an taxunten da n ciginte, an na Alla hinkonne. Subhana Alla hinkonne, Allahu akbaru, alhamdulillah, la ilaha illallah, an na ke konno ku waxati su. Bon, o haxa da ke ɲa ŋari, hadisi ke di Buxari ga da nanti, faren ce banu soro ila ga da kun xibaren koni. Abu Hurairata, a do Ibnu Umara. Nanti kun ɲi baka ku kotoy kundu. Salli xaso ke, a ga na sigi. I ga Alla kibaru ke konno. Waxati ni baka de nan diga saxandi, nta diga na xobe de. I ndiga diga ta, i ga diga na awa Alla hinkoni, nda ti Allahu akbar. Saxan ceren cuna awa a raga raga meyi. Ma mi ga da Alla kibaru ke ga awa, ma ga guju do karancuyi. Ma ga toxo awa direne do karancuyi. Xo tullimbiya ni moxo. Bo keni awa no. Ay landi, waxati yugo wanu ŋa ni, awa Alla mpinkonne ŋa xerexerene ti duran ŋa xati ŋa. Alla mpinkonne be ga konni salli xaso ke tanpana ŋa. Moxonu hillani, Alla nkoni moxonu hillani. Koni moxo yugo wanu ŋa ni, ke laxa ŋuɲinte ɲa ni waxatun cu. Alla konno waxatun cuyi, Alla konno bire suyi, duran ŋa xati nta yi, duran awa mpaxe nta yi. Bon, a ga na a koto yugo nono ŋa ni, kun ŋa a konne, Alla mpinkonne ŋa xerexerene ti waxati yugo yi. Bon, ken ŋa joppene kan ŋa xati. Yugonu ga danti, xerexere ke xallen ŋa joppene, na wutu Arafa kota yi. Na wutu Arafa kota yi, Arafa suxuban calle. Yugonu ti na wutu Arafa salli hanan callen ŋa. Ken di ti hinkonni xerexerente ŋa ɲaŋini ken di, farlan calle su halle. Farlan calle su halle, an na Alla, Allahu akbarun koni. A ga na liŋa na ti Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A na liŋa na ti Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamd. A na liŋa na ti Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Bon, a ga na liŋa dangani, li moxonu ku gabe ɲaana, Alla konni moxo be ga liŋa dangani. Xari ken ŋa xerexeren ti farlan calle su halle. Yugondi ga nanti a joppene, o ku Maliki mazhabu, parce que tuwanu da me soxi ken di, Alla mpinkonne be ga xaruno ti salli waxati nun palle. Ken ŋa joppene kan kota yi. Yugonu ti Arafa kota, a joppene ken ɲa. Bon, yugonu ti Arafa kota, a joppene ken ŋa. Nan diga wara ma salle mbita sikka. Salle mbita sikka ndan kan calle da me soxi ken xadi. Yugo diga nanti no, a joppene sallen kota ɲa yi, nan diga wara sallen bita naxatandin cuxuban callen. Bon, sasanu ke, a joppene kan kota i da me soxi ken di. A joppene kan calle i da me soxi ken di. A ɲamene kan kota i da me soxi ken di. A ɲamene kan calle i da me soxi ken di. Bogu Maliki mazhabun ga ra ku be wutu. Ken ni a nanti, an da Allanpin konne be ga xarno ti sallen palley. Ken ga joppene banan callen kota salli hana. Xa ga na sallita, alimami ŋa tini Allahu akbar, xa ga na xatandin cuxuba n calle. A ga na ken calli a ɲame. Allanpin konne be ga ri do sallen xibaren batte, a ɲamene ken kotan. Bo sasani ko ti, tanpana ke, golli sire su, silamaxun ga da muro maxa, an na su ɲaŋa noxon di a kallaŋunte ɲen, a sire ɲen. Xari sariya nda na ɲime da, awa Allanpin konne muro maxa, ken pin konne xa, moxonu hillani. Hin konne be ga da a xaro ti salli waxatinun palley. Farlancallun palle. Ken ga joppene, awa, tuwano gunu maxa Arafa kota, nan diga wara sallen bita naxatandin kota. An ta bakka ke noxon di. Bon, Allanpin konne be ga ni, ke laxa ŋuɲinten ga ni, duran ŋaxati ga nta yi, awa duran pakke ga nta yi, ken ke ŋa joppene gelli, awa salli xason kota hana. Nan diga wara ma banan bita naxatandin kota. Voilà. Bon, sasanu ke, Allanpin konne ke be ga da xaro ti farlancallun palle. Ko na ken konno a. Yugo i da me soxari, yugonu titi, tan sere be ga na salli do jaman batte yani. A ga na salli do jaman batte yani. A ga na diga salli misiden di do alimami batte. Yugonu ti ayi, haram bane ga na salli, an ga konno. An bane salli wo, an calli miside do, an da waxati ɲa sallen calle ba, ma farla ɲa tambo ɲaŋa an da tuga ba, an ga konno. Yo ti ken biren ŋa ke kundu, kenu huwa yuruwa yi wadi. Be sura konno. An calli do alimamin batte wo, an bane salli wo, yaxaren do yugo, be su wa na konno, a ga nda konno, a ga na konno, a na bangandi, xari yaxarun ŋa i kun ŋa na konno, i na konno, a na gunda. I ti ke di, soro maxa me doroki xannun bogono ke di, do ke batte. Nanti, awa, an bane ga na sallanta konno, ma ga na salli do alimamin batte yani, ma an ga na waxatin callen calle yani, xara ga ne farlan tambon tugananta a konno. Ku su koni, yugonu ga nanti, fin konne ke be ga xaro ti sallen palley, farlancallun palley, ta xenpeni farlancallen banay, nafilancallen tadi. Bon, Buxari da tuwana bane a koni ti ken ɲa konno nafilan palle. Xari tuwanun po gabe nga wo be kama hu be gan diga jitanten ŋa, an ta koni nafila halle, a koni farlancalle ɲa halle. Farlancalle ɲa na na koni, farlancalle. Bon, sasanu ke, yugondi ga nanti a koni do alimamin bane a batte misiden di, a ga da salli be salli waxatin ŋa, tambu ga ne an ga na tuga ken peti. Yugonu ti ayi. An bani salli wo, an calli do alimamin batte wo, a ɲa yugo yo, a ɲa yaxare yo, farlan ke ɲa gani, a ɲa tambo ɲa yi ba, a ɲa waxatin calle ɲa yi ba, tanna Allahu akbar ke konna. Bo ken ni sasanu ke o watini yere, Allah kibaru ke an bane salli wo, an bane an calli do alimamin batte wo, a koni yuru wa yi wadi. Basin tay. Bo sasanu ke an ga na konno, an na konni kan ŋaxati. Alimami ŋa na salamu alaikum ŋa ra, yala xa na salle ɲirdunu ku hanano a dabarani ma. Ken ga ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. A xa na ku hanano a konno ba, ma xa joppene, awa hin konne ke a dabarani holo. Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, wa la ilaha illa Allah. Bo koni moxonu ku gabe ɲa na ɲimme ga na hube sugandi. Tuwanu yogoni ga nanti, Axa ga na salamu alaikum ŋa ra, axa joppene salle ke hinkonne ɲa holo. Ken ga ni astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam, minka salam. Yugonu tayi, ke kundu be ga ni, awa, sharia nga da ri ti nanti, bana ke da nku bito kundu, o na Alla hinkoni sallen palle. Farlancallun palle tew o joppene ken pinkonne. Yo, xaramoxo ti, o ga daga sere jippe soro benu digamen kamma, ken na nanti ayi, an ga na duguta sallen ŋa, an na salle ke farlancalle ke hinkonnun panano a koni. Ke ga ni astaghfirullah 50, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ndiga wara duwawunun tananu ŋanu ŋani. Ken palle, alimami ŋa na kun koni biranbe a xa na, awa, Allan pinko na Allah akibarun koni, banancallen dangani, keni hinkonnen ŋa. Bo sumen xa, yo, sariya nda sumen koni. Bo sasanu ke, o ti nanti Faren ti sallallahu alaihi wasallam nanti an ta golli sire ɲaana sinin xasun 12ndi. Waxati su yi nan xoto sallen biton 10 hana ke. Bo tuwanun ti yerini newo. Yala a xa koni nanti sunxaso, a tallagare ke ni waxatinun po kallanŋunte ɲa yi. Wuro wadi, wuro be ga n pasu wujune sine. Bo ke hadise xa ti nanti, an ta golli sire ɲaŋini waxati su, nan xoto waxati be ga n pasu banan callen bita tanpana. I to na ku hadisu kapame kamori ti, hadisu kunta me waline. Sunxason tallagare, a ken ŋuruku, ku ɲa n pasu, bana n tanpana ke wurun ŋa. Bawoni Laylatul Qadri na wuro ɲa di. An ta kiye di. Bo, ti n ta me walen sunxaso bita tamu lagare ke, a wuruku, ku ɲa n pasu, an nan golli kundi, ku ŋuru ɲa n pasu, banan tanpana ŋurun ŋa. Banan tanpanan xa kiyu, koto ku kiyu, ku ɲa n pasu sunxason tallagaren kiyun ŋa. Bo ke wa koni nanti waxati ke, batara ŋa xa ti hete. Parce que sunxason ga ni waxati be, waxati kallanŋunte ɲa ni. A kiye ni sume ŋa xa ti ɲi. Bo, barajun ga awa dampinari ti haqqe be. Alla na haqqen tu. Alla ga barajun cadanu nga bondini ti haqqe be, Alla na haqqen tu. Tin xari, an da ŋari, ke tanpana, a kiyu ɲa n pasu sunxason tallagaren kiyun ŋa. Xari sunxason tallagaren ŋuru, ke ɲa n pasu, ke tanpana xa wurun ŋa. Hadisu ku a me ŋa lukunda. Bo golli lani be sharia nga da buno maxa, awa, a noxondi ken ni sume ɲa. Sere be ga na kati 10 ke sumunu, an na sumu. Gella ŋa kati ar 10 ke ju sumunu. Arafa kota ŋa na Arafa sumu. Par Faren ti sallallahu alaihi wasallam, Arafa kotan cume, a wa sino hilli junubun xa harini. Sine be ga dangi, a do sina kurumba be ga ri. Noxu wa ti wa jiki nanti a wa sine be ga dangi junubun xa harini, a do sine be ga rini. Bo a ri hadisin tana nanti Fare sallallahu alaihi wasallam, a ma ɲi a wa tanpana ke sumen toxono ŋa ni. Wala, bo ke su wa koyini nanti, waxatin po kallanŋunte ɲa haya ga rini, soron po gabe o killun ga nta da batte na ɲi, bonisin po xori xore ɲa ni, golli siri ɲaŋanu nda ŋa ni, soldun po xori xore ɲa ni, soro benu a wa hamminga a wa i laxara. I ga occasion ɲanaman kita, i ga a wa ho kallanŋunton kita, laxara ho kallanŋunto a ka xoronda xoro yaxaru gitati pirimpo jasinten ŋa. Wala, Alla na ku waxaturu i tiniya, ku do na golli siri ɲaŋano, ni wuseyi, na hammi lidi, na a wa butti xore lidi, na i na giri nan cigi nanti masala ku bito 10, occasion xore ɲa hay maxa, an teren kan na maxa harati, a ga bakki maxa. Xo soldu ŋa na kiɲe sasanu ke, an ga soro ŋa li, Su ga direne magasinun kamma, magasinun ga hakka. Wati nan profiter do soldu ke waxati nga baka. Yirame ba ke laganta xobono, i wuma noxondi, a na a sobe sobe soldu ke waxati nga nan diga bawni da wara pirin pone nga, i na diga a xobo. Bon, kun ŋa tini occasion ɲana o xa maxa, Alla ga di ɲi kino yo honnan ciraxoy. Ho ga na dangini hondari kudo, u debu ku benu Alla ga di kino yi mona kati profitene. O ga na i golli golli moxondi, o na lege soro ŋa soro benu. Alla ga da wu gillen kiniya, awa farin ma tonun kane. O na mura Alla maxa, lere na barka diga muru su kamante danga. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.